Lub zeeg tiaj ntawm no, lub kwj ha ntawm no yog puag thaum ub lawv lub qub zog Xa Las na. Ntawm no lawv hais tias thaum ub muaj ib lub qub zog nyob rau thaj chaw ntawm no, yog lub qub zog, lub npe hu ua lub zos Xa Las no na. Tam sim no sawv daws muab tej nom tej tswv muab ua ib txoj kev los rau ntawm lub zos ntawm no, lub qub zog no dhau plaws li no rau puag tid li lawm na. Tab tom muaj ib co niam txiv pej xeem lawv niaj hnub tuaj ua noj ua haus nyob rau ntawm lub zos, lub qub zog Xa Las ntawm no na. Tej nram tej no, tej tsev dawb vog tim tej no ces yog niam txiv pej xeem lawv tuaj ua cov liaj cov teb ntawm no rau tus ntug kwj deg nram no rau ob sab no. Sawv daws tej vaj tej tsev tuaj nyob pw ua liaj ua teb xwb nawb. Cov tsev dawb vog hauv no los puav leej yog tag nrho, tej tim tej no yog tej liaj tej teb tag nrho rau puag tim tej roob tej hav tim no xwb nawb. Los mus rau tej ploj rau puag pem tej kwj ha pem tej no, ploj loo puag pem tej no los puav leej yog tej niam txiv pej xeem tej liaj tej teb sawv daws tuaj ua noj ua haus tag nrho xwb nawb. Los mus rau ib txheej nyob rau puag pem cov qab taw huab pem no los puav leej yog liaj yog teb tag nrho nawb. Sawv daws tuaj ua noj ua haus nyob rau tej qub teb qub chaw puag thaum ub li no xwb nawb. Tej qub teb qub chaw thaum ub sawv daws nyob nyob, sawv daws khiav lawm rov qab los nyob, rov qab los ua noj ua haus raws tej ntug kev. Tam sim no lawv ua ib txoj kev loj li no hla plaws lub qub zog thiab raws kiag tus ntug dej li no rau puag tid lawm nawb. Tej pom ploj loog puag hauv tej hauv no los rau ntawm tej ntug kev ntawm no los kuj yog niam txiv pej xeem sawv daws tej liaj tej teb xwb. Sawv daws tuaj muab tej qub zej qub zog, tej qub teb qub chaw ua noj ua haus tag li no li lawm nawb ib tsoom saib sawv daws nawb.